Hai teman-teman, jadi aku akan kasih tahu kalian cara membuat cotton candy slime. Oh ya, aku lupa ya teman-teman, welcome back to my channel. Jadi di video kali ini aku akan kasih tahu kalian cara membuat cotton candy slime. Nah, kalau kalian mau tahu cara-caranya, di skip forward. Alat dan bahan yang harus kalian butuhkan itu adalah lem final. Kalian bisa memakai yang merek apa aja. Terus ada sampo, kalian bisa memakai merek apa aja. Sabun, kalian bisa memakai yang merek apa aja. Air, clean and clear, kalian juga bisa tidak memakai ini, kalian juga bisa. Food coloring, baking powder. Alatnya kalian perlu wadah dan pengaduk. So let's get started. Jadi yang pertama kalian tuang lemnya. Lemnya tuh pakai sedikit aja, nggak usah banyak-banyak. Tapi ini aku mau semuanya karena ini sudah mau habis. Maaf ya guys, ini lempo final aku pakainya. Maaf ya guys. Nah, kalau sudah, ini bakalan jadi kayak gini. Nah, kalian aduk sampai merata. Nggak tahu ini masih ada apa enggak. Oh, ini ternyata masih ada. Maaf ya guys ya. Udah, dia jadi bakal kayak gini. Kalau sudah, kalian tuang sampo-nya. Pakainya tuh dikit aja. Kalau sudah, kalian tuang sabunnya. Sabunnya juga sedikit aja. Lalu kalian aduk sampai merata. Dan sudah, kalian tuang food coloring. Saya tuh pakainya tuh segini aja. Ini aku pakai warna ungu. Tuh kalian bisa ngeliat aku pakai ini warna apa. Habis itu kalian tuang clean and clear. Aku pakai sedikit aja. Kayaknya tuh warnanya tuh dikit aja. Usah banyak-banyak. Sudah, kalian tuang baking powder. Pokoknya tuh baking powdernya tuh dikit aja. Ya. Sudah, kalian tuang slime activator. Kalau belum jadi tuh kalian tuang aja sabunnya. Dan dia bakalan jadi itu bagus banget.
lihat tuh bagus banget. Dan ini ada jadi dia tuh metalik gitu warnanya. Maaf ya kalau ada suara burung. Dan teksturnya tuh bagus banget emang. Nah, ini hasilnya tuh bagus banget. Ini slime activatornya. Hasilnya tuh jadi kayak metalik gitu. Oh iya guys, tadi aku ulangin lagi ya caranya. Yang pertama tuh kalian tuang lem cairnya, habis itu kalian tuang airnya. Kalau sudah, kalian aduk sampai merata, habis itu kalian tuang samponya, aduk sampai merata, habis itu kalian tuang sabunnya, aduk sampai merata, habis itu kalian tuang clean and clear-nya, aduk sampai merata, habis itu kalian tuang pewarnanya, aduk sampai merata, dan kalian tuang baking powdernya, aduk sampai merata, dan kalian tuang slime activatornya, aduk sampai menggumpal guys, slime kayak gini. Nah guys, kalau slime kalian tuh keras apa enggak cair gitu, kalau yang cair nih aku kasih tahu dulu ya. Kalau yang cair kalian tuang slime activatornya lagi, kalau yang keras tuh kalian kasih air panas. Dan kalau slime lengket tuh kalian kasih sabun aja, jangan kasih apa tuh baby oil, karena kalau dikasih baby oil dia tuh tambah lengket gitu. Aku nggak suka pakai baby oil, jadi tuh aku sukanya tuh pakai sabun. Dan sampai sini dulu ya, see you next video, bye. See you next video, bye.